Arkoyachi kloni phai hiniarni soarlo atung football kapathupon. Kardom pininili LK News thanji bang phisa mi monjumi teron pi non birtang ton penarjupon. Arkoyachi kloni phai hiniarni richo hidi arnam pharo club along soarlo atung football kapathupon. Labangso soarlo one day football championship langhin tiniali women association lapen Rajapathar women association atum angbongsi kapathu chedan ponlo. Labangso Arnisi Soarlo Football Championship kapathupon langhin tiniali Women Association FC atum kethek muchot ajo gol isi pen chepahai ponsi kechengsi anong e tangka suri pho chepalong ponlo lapen Rajapathar Women Association FC atum ingdeng khini anong e tangka suri pho chepalong pon labangso Soarlo atum Arnisi Apharman aphan Football Championship kapathupon along aluhi aman apeng pen kachetong don local MEC akehai Ram Singh Timung PWD Board Chairman akehai Longki Bay Bakalia Municipal Board Chairman akehai Hem Singh Teron Ward Commissioner Raju Terang Langfer KCS Amai Phu akehai Timung lapen penangan manpeng kedo kethe keding atum chetong dun labangso soarlo atum Arnisi Apharman aphan Football Championship kapathupon along kapathu kelang charipon akehai Hizamboro Ramaronghang atum pensi lang charipon si mesen pen kapathu pajut pon longlo bolongko maji pen thengtom tokbi Lutikimi News Karbi Endaru zaman ini saya mau pas ini di luar gas exchange exhibition ate ke paklang exhibition match sepak langin dinali pen Rajapathar Sports Association nambang ke paklang apa tu lo masuk ke paklang apa tu lang ke kirumpon langker long kamu ke rangi kapten pen langker MSC Women Football Championship ke paklang pada kondi masih bini ke lah ke paklang kono 8 kan kono masih langin Women pen Rajapathar Women exhibition match ke pada masih hai atum hanta kerem mata suri popo ini nong MSC Women Tournament bang mentu pena searching ye Januari atlo hijau pulo kasih lah seorang asal non head jam ka CM Gold Cup jengkol ko nade pen aku ni undak football champion volleyball tournament ata ko long ko maji long nade pen apisi na women ta jengkol ko Pinyar koi ke thom lakhain koi ratrok Dwarbaguri MEC constituency kaparlo krem krua rong lapen rong hana rong anrat aphan MLA scheme pen kilometer pho phan black toppings atobar nang section atlopu arjulong si pherangke rangsina be pen kahumri dam ahu nangke thandun atingke rong han pen chengsi baguri anat ansi towar paplengji pusi hadakarat atum pen nang thandun lasi towar nang section atlo towar nang levek pupu arjulong renti si hawarara atum ke aning aronglo lapen bokajan ile IMLA Dr. Numul Mumin Aphan Kachoro Pajir lapen towar nang kele along rihing ami kijunal lang school hei hui antami
nangwan pi thu po pusi pherangke karjua hut nangchu ningri pen ning chipat hepon adun thu karjua hut nangke thandun ke bangso arong school ka ve joksi Delhi asonat anat asramalong antami bang arum dosi charli dun nanglo puta ningduk nang chepaklang dun Kazirunga pen Thomson Terang लुटिकी न्यूज़ करबी आंगलों इसी उपलब्धियां नहीं होने की वजह से हमें भी इतने दूर अपने गांव अपनी ज़मीन को छोड़ करके जाना पड़ा वहाँ पे अनाथ आश्रम में वो भी इसी वजह से तो अगर यहाँ पर अगर इसी विकास को अगर लाया जाता है तो हमारे लिए अभी मैं तो अकेला हूँ यहाँ पे जितने बच्चे हैं उनको भी ताकि इस मतलब कि फल मिल सके यही मेरा अनुरोध है गांव के विकास के लिए ग्रामीण क्षेत्र के विकास के लिए हमारे लिए एक बच्चों को मतलब कि शिक्षा फैसिलिटीज देने के लिए हम और से अनुरोध करना चाहेंगे ताकि आगे और बढ़ाए इन चीज़ों को विकास करें हमें भी और खुशी मिलेंगी डॉक्टर मोमिन जी को यही मेरी प्रार्थना है यही मेरी रिक्वेस्ट है जितना मतलब जल्दी हो सके अगर हो सके तो ताकि हम जो जितने अभी बच्चे हैं गांव के बच्चे हैं वो ताकि दूर तक नहीं जाना पड़े और यही नहीं अगर यहाँ पर मतलब कि बच्चों को पढ़ने में थोड़ा दिक्कतें हैं परेशानियाँ हैं इसलिए अगर बिजली की अगर व्यवस्था हो जाता है तो और भी अच्छे होंगे और भी अच्छा होगा इसलिए डॉक्टर मोमिन जी माननीय डॉक्टर मोमिन जी से मेरा अनुरोध है मेरा रिक्वेस्ट है मेरी प्रार्थना है यही है Pinia Birta ke lapuan se kang ton poniklo lagi bom tame LK News Karbiang long